Hai guys, hari ini kita mau nunjukin kita lagi habis buat ruang rahasia. Kita di my lift, kita ganti jadi ruang rahasia. Oke, kita main. Ini dia, ini di air terjun. Jadi kita bisa naik dari air. Atau dari sini juga bisa, dari samping-sampingnya. Aku mau coba naik dari samping-sampingnya ya. Iya, kalau buat di samping-sampingnya kita bisa nambahin mana ya? Kita kasih ini, namanya apa? Fines. Kan airnya deras banget. Tuh. Begini. Nggak terlalu kelihatan. See, fall rain. Ini lanjutannya. Dia namanya nih tersembunyi. Sedang apa dia? Wow, dia sedang membuat. Mana saudaraku satunya namanya Justin. Kita panggil Justin. Justin, where are you? Kemana sih Justin? Justin, where are you? Justin, come here please. Justin. Justin. Oh, that's. Hey Justin, can you help me? Tolong, ini ditutup ya. Apa ya? Aku mau lanjut bikin tembok ya. Kalau menurut kalian rumah kita ini bagus, please di subscribe ya. Di subscribe, like, jangan lupa di share. Kita nggak bakal marah kok kalau video kita di share di YouTube lain, kecuali kalau ikutin nggak apa-apa. Tapi kalian harus tetap kasih tahu. Saran aku gitu, kalau misalnya kalian ngikutin channel lain, kalian kasih tahu aja. Misalnya kalian ngikutin channel si A, kalian kasih tahu kita dapat resep ini, cara ini atau apa dari channel si A gitu. Jadi yang punya channel juga nggak bakal marah. Aku pasti seneng banget kalau kalian share video-video aku. Udah hampir selesai. Ya aku bantuin.
Ini dia, wow, jauh sekali. Biar jadi kalau dari luar itu nggak kelihatan, coba kita lihat dari luar apakah nama Matauden atau Justin terlihat. Tidak, keren, tidak ada apa-apa ya. Ini keren banget, kecuali kita mendekat. Tapi kita pasti nggak akan tahu mereka di mana. Yakin. Ini naik ke sini juga nggak susah. Coba aja. Masih ada pengaman. Wow, gelap banget. Oh. Lampunya diselang-seling ya. Ada juga ruang rahasia satu lagi, sembunyi tidak seperti portal ya, tapi itu bukan portal ya, portal dragons, tapi bukan portal itu, ini the one for man. Kalau ini tuh tapi nggak aman kalau dimainin di survival. Kita kalau mau masuk harus Kalau mau keluar kita harus terbang. Kecuali di survival, jadi itu nggak terlalu bagus tapi kerja udah pakai larva. Tapi orang kan kalau di survival pasti nggak ada yang mau masuk ke situ. Nah, itu bisa dijadikan sebuah ruang rahasia yang bagus, unik, dan tentunya bagus. aman. zombie nggak bakal bisa masuk. Ya betul. Oke, guys. Kita cuma ini tinggal dikasih apa terserah kalian, ini jadi ya, jadi ya. Biar gak gelap. Ujung. Blok yang mana sih? Yang buat atap yang mana sih? And stone.
gini ya. Si macam nih. Oke, sudah jadi. Oke guys, ini adalah ruang rahasia yang kita bikin. Mari kita berkumpul bersama menyaksikan ruang rahasia di bukit situ. Di bukit ini. Siapa yang memberikan ini? Tidak. Dari mana maksudnya? Oh, dari sini. Tapi aku sudah. Ini kenapa bisa jadi begini? Oh my god. Terang-terangnya tuh, yang ada terang-terangnya. Mana sini? Ini. Kok dikasih pintu? Usah. Nih. Abang kalau dikasih pintu susah. Ini kenapa jadi kayak gini? Ya kalau nanti aku mau bikin ruang Oke guys, kita bertiga akan kumpul di sini. Ini kita berkumpul dulu di sini. Menghadap ke sana. Di samping aku semua ya. Oke guys, sampai jumpa di episode lainnya di Minecraft Pocket Edition. Yeay. See you next time. Bye.